Primintí ta debe, awe djadumingu diesocho di mart, nos di Facebook Extra Curaçao, nos ta bai Road Curaçao, anto nos ta na kem, anto mi tin ku grit'é, Solo el pueblo, salva el pueblo! Y si el pueblo no quiere salva, no ta salva el pueblo. Sí no. Señor Cadet, danki ku nos por ta kinanan. Awe ta djadumingu, e ultimo djadumingu prome ku elekshon. Ta prome bia bo ta mak mei kampaña. Kon e kampaña ta bayendo? Bon, bo mester mira ki nan, Tony, hopi hende kem i esaki ta e forsa di Partido Kem i djabièrnè awor nos ta verwagt un resultado kaminda nos ta bai oumentá e kantidat di miembronan di parlamento di Kem, nos ta bai oumentá nos presensia den gobièrnu i mas kos ta bai bon den direkshon di pueblo di Kòrsou. Pueblo mira kaba. Ku for di 21 augustus ora pueblo di Kòrsou representá pa KEM a drenta gobièrnu, kosnan a kuminsá tuma lugá na bienestar di e pueblo, kosnan ku no tabata posibel a bira realidat, kosnan ku ta tardando a ser saká for di lachi, no ta konvensí. Ora nos haña e forsa, mas kos ta tuma lugá na bienestar di pueblo di Kòrsou, prinsipalmente e klase pober, e klase trahadó. Papiando over dje forsa, bo stan haña e forsa nèt nit op tijd, den sentido ku. E screen a bai robes. Abc nan ta con nan ta e lomba, nos por bai patras, nos por bai dilanti, nos tin un minister representante den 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 cortico tempo. Correcto, correcto, y nos por mira con el a haci e trabou, en e caso aki nos nos lider politico Jay Veerling ta haci e trabou como como den caso aki cabinet chef, men cosnan tuma lugar na bienestar di pueblo di Kòrsou y tin mas cos na caminda pa nos pueblo di Kòrsou. Señor Guillermo, bo ta un homber di trayectoria, un homber di experiencia, bo un homber ke mende nos por confia bo. Bon manera ke mende kem den gobierno proximo ki nos por verwagt? Kon kem ta den gobierno, kem lo sigui den gobierno y den caso aki experiencia, capacidad, madurez, e pueblo sa kiko e por wak di mi y kiko e por wak di e team di partido kem representa entre otro den caso aki pa nos am lider ku ta ta prome señor Lou Martinez ke men e team di bini candidato ta uni y a bay esey. Nos ta verwagt un resultado optimal, kontundente pa sinti nos sigui hasi e trabou na bienestar di pueblo di Kòrsou. Mi por fia bo lider politico señor Jason Felco un rato? Korekto, e ta den gran forma. Señor Jason, kontento di ser konosí ku bo. Tempu ta kòrtiku pa bo. Bo den sentido ku gran forma. Ke men den sentido ku. Historia ta conoci caba loke a pasa señor Martinez, bo a bin bo a tuma e reto, conta nos con ta bayendo te ainda cu campaña? No, no, nos di nos perspectiva ta bayendo hopi bon, nos a mira tambe e acogida cu nos tabata tin den atrobe den e ultimo lunanan con nos a activa mirando cu e pueblo ta mira y con nos a bin ta traha di berdad riba locual cu nos a bin ta bisa, nan ta sinti e e e emocion cu nos tin. I e kurason ku nos tin pa traha pa e pueblo. Enton mi ta sinti, bo ta mira el tambe. Promé den kuminsamentu bo ta tene yen di e e nan ta saka estadistikanan, pronostikonan. Promé nan a kuminsá sero pa kem, despues ta un pa kem, despues ta dos pa kem, awor ku bo ta tene dos pa tres pa kem. Bo ta mira kaba ku e kos ta bai den hendenan mes a kuminsá sinti e realidat di kem afor. Bo ta kabinet chef den e departamento di SOA, toh? Korekto, si. Anto ke mende bo konosé e trabou di paden, e trabou di traha ku pueblo. Bo mende, bo sa ta den gobierno. Tempu ta kortiku, un bek e ta bira dimisionario. Pueblo duna bosnan eskoho den gobierno atrobe. Splika nos kiko nan por verwagt ora di kem den un tempu muchu mas amplio den gobierno. Korekto, esei ta algo ku nos a bin ta bisa tambe. Nos a tin seis luna, imagina bo 48 luna. Den e sentido ku lokual ku nos a bin ta hasi e te tiki tempu e kuminsamentu nan di ku nos kiba san di hasi den seis luna. Asina mes nos a logra kuminsá ku e proyekto di rekonektá awa, asina nos a bin ku e bashí premi, asina nos a tin un manual laboral ku nos a bai saka ku ta yuda e. Osea bashí premi eigenlijk ta di bosnan? Sí, esei ta un invenshon di ami personal, sí, ku a bin espesífikamente pa hendenan di e onderstand trekkersnan i e penshonadonan ku ta kobra penshun di eso. Anto a base di esei nos a logra eseinan i nos a mira kuantu kos mas por drecha, por ehempel henter e asuntu di petishon pa ku onderstand. No como por haci el mas eficiente cu hendenan tin un warda tres cuatro luna pa nan por haña un resultado. Mesun cos den permitnan tambe di trabou tin nos tin ke bin cu digitalisacion o modernisacion di un manera cu e ta bira eficiente cu no solamente e empleado publico ta sinti un alivio pero e cliente y fonan tambe. Awe djadomingo boso ta cera campaña aki bounan. Kiko pueblo di Corsou? Invita nan. Kiko tin aki rato? Awe boso ta tin grill. Si, awe nos ta tin grela. A sobra pa nos? Na kanga. Mi ta spera, di tanto ku a bai, mi ta spera ku tin papa ainda. Si, awe nos ta tin grela awe kna na e sede dos na kanga den di nos. Anto despues di esaki nos ta bai hasi un rekorido tambe di un karavana kaminda nos ta sali djakinana, nos ta pasa den Buena Vista. Di Buena Vista nos ta bai Desavant i nos lo bai kaba ayora na Jandoret tambe na na e kas di nos lider Michelangelo Martinez tambe. Ki ta bai tin nana? Nos Un enkuentro? Si, nos tin un enkuentro ei na na Jandoret. Anto mañan, mañan nos tin e klousura, kaminda nos tin yama Simia di Speransa, kaminda ku nos tin un konsierto gradisiendo e Ser Supremo pa tur lokual ku nos a nos a tur e desafionan ku nos a haña tòg nos a logra sigui pusha tòg i pa mustra nos, nos a hasi un kambio diferente na klousura ku un tipo di gospel concert. E prome ku nos terminá, mi mester bai riba loke mi tin puntra bo, anto si bo no ke kontest'é, bo no ta kontest'é. Si bo ke bo ta kontest'é. Bo manda Lo Martinez konta kuné. Pueblo por komuniká kuné tòg? Den sentido ku mi a komprendé ku awor si tin mas den telefòn den prizòn tòg? Bon, e e lei a pasa pero te ainda no ora publiká. Te ainda tin su proseso ke tin ku kana, anto esei ta pasando awor aki. Pero Pero konta kuné mes. Pero ya, señor Martinez ya e ta e ta. Bo tin kontakto ku otro? E parti nos ta bai bishit'é, anto e tin e ta den su su. Lucha i nana kontra un inhustisia ku ta sosediendo kontra dje. Anto e ya, tin ora tin frustrashon, pero igual e ta den spiritu, e ta den spiritu ku nos, bisa nos sigui pusha pasobra. Mi tambe ta sera, mi por magina mi. Si, dus e ora e parti nos nos ta nos ta full sigui ku e meta di dje, anto trobe ku tur lokual ku bin manera mi a bisa un rato e desafionan ku a bin, tòg nos tin ku lucha pasobra at the end of the day nos ta traha pa e pueblo ei for. Anto e tin idea ongeveer por bisa bo hasi algo, hasi kiko, bijvoorbeeld e barbecue ki ta bosa idea, su idea? No, e ta un kombilashon di diferente persona ku nos tur ta duna nos aporte. Por ehempel aki nan esaki tabata un idea di señor Godet ku a bin ku esaki kinan, pero ora nos bai esaki tambe komo ku su eksperensia tambe di a kampaña elekshon pasá e tambe ta aportá ku su ideanan pa kon nos por hasié i reforsá i hasié mas mas fuerte aun. Un hende ta inosente until proven guilty, esei ta bèrdat. Ora bo top'é papia kuné, bis'é namens nos di Extra nos a manda nos máksimo esfuerso, gratitut i kurason p'e. Ok, danki. Hermano, éxito bo kampaña, anto éxito djabiano. Danki, danki. Eso! Bibi directo for di Kanga den awe e ultimo djadomingo, dieseis di mart, prome kolekshon 2025, nos ta sigui riba road, keda ku nos, nos ta drenta auto, nos ta sigui. Mua! Besos!